Dipasahat ma di hamu saluhutna pasu-pasu i, songon i ma tong nang di hamu pomparan ni natua-tua nami on. Antong suhut hami ma mangalean mauliate marhite na so ibadah. Di basa na dohot asi ni roha do hita marpungu di bongi on. Tarlumobi ma tong di hamuna saluhutna, raja ni dongan tubu nami, raja ni boru, raja ni ale-ale, songon i nang di hamuna saluhutna, raja ni hulahula nami, tarlumobi di hamu tulang nami, songon i nang di hamuna raja ni dongan saisulon nami, amang raja nami na soripada, dison rap do hami mandok hata mauliate muna tu hamuna saluhutna. Di naung tangkas huida hami di harendaon ni hamu saluhutna raja ni hulahula nami, i ma di parsaulian ni natua-tua nami on. Molo jala marujung natua-tua nami, pintor hamu do jala dipasahat hamu hata tua-tua, pasu-pasu hami amang raja. Di siala ni asi ma tong roha ni Amanta na martua Debata, dipasahat ma di hamu saluhutna pasu-pasu i, songon i ma tong nang di hamu pomparan ni natua-tua nami on. Antong suhut hami ma mangalean mauliate marhite na soripada. Hupasahat hami ma saotik taringot tu jujur ni damang na marhite damang na so matua on. Ia ompu nami, Ompu Bahari, anakna tolu, boruna tolu. Anak siangkangan ma raja nami na margoar boru Mangku mangalap boru raja i, boru Sirait. Gabe do raja nami. Ia nomor dua, Ompu Bahari na mangalap boru raja i, boru Marmur dohot boru Sirait. Gabe do i raja nami. Ia anak si nomor tolu, Ompu Rianto. Mangalap boru raja i, boru Guto. I ma damang. Naung tangkas tabahen bagas di jabu nami on, bagas ni anak tubu on. I ma na padomadom di amal ni partingkian amang raja na soripada. Ia boru ni ompu nami nangkin na tolu i, si na parjolo ma ia boru nami Ompu Maruba, na hupasahat tu Butarbutar di Panamea. Ia na boru nami si nomor dua, Ompu Yusuf na hupasahat tu Manurung, Tarumonta. Ia na boru nami Ompu si Putri, na hupasahat tu Silalahi Sibisa, sude raja nami. Gabe do i. Ia anak ni damang Ompu Rianto na parboru raja nami, opat ma hami na marhahamaranggi, tolu ma iboto nami. Anak siangkangan i ma pala sandiri na mangalap boru ni raja i, boru Sirait sian Huta Namora. Anggingku si nomor dua, Ama Juli raja nami, na mangalap boru ni raja i, boru Damba sian Aek Anoman. Gabe do i tong raja nami. Anggingku si nomor tolu, Ama ni Ezekiel, na mangalap boru ni raja i, boru Sirait sian Sireturu. Gabe do i tong raja nami. Anggingku si nomor opat, Ama ni Chelsea, na mangalap boru ni raja i, boru Sihombing sian Siborongborong. Gabe do i tong raja nami. Ia iboto nami na tolu i, iboto nami na Rudi, na hupasahat hami tu Manurung di Banda Dolok raja nami. Gabe do i raja nami. Ia iboto nami si nomor dua, na hupasahat hami tu Kota Kare, tu Banda Silaen. Gabe do i tong raja nami. Ia iboto nami si ompuna na margoar Nai Dosma, na hupasahat hami tu Huta Silaen, tu Marga Siagian. Gabe do i tong raja nami. Jadi, amang raja na soripada, di naung tangkas hami nian di parsaulian ni natuatua nami on tonggo. Ala di bagasan sombot do roha nami, ndada huboto hubereng hami amang nami on di bagasan parsahiton. Di siala ni i, Gomos do tong badan nami, hamuna saluhutna anak raja na so Soripada. Asa margabung hami tongtong di bagasan tangiangmu, anggiat dipasahat Debata hami saluhutna pomparan ni tulang pasu-pasuna i, songon i ma pangidoan nami tu hamuna raja nami. Jadi songon i ma di natua-tua nami on. Tubu ma pomparan ni natua-tua nami. Tubu ma damang on tanggal 30 bulan 6 taon 1952. Marhasohotan ma damang on tanggal 20 bulan 2 taon 1975. Marujung ngolu ma damang on tanggal 5 bulan 3 taon 2022. Marumur ma natua-tua nami on 70 taon. Torop ni pomparan. Torop. Tubu ma sude pomparan ni natua-tua nami on. Anak, parumaen, boru, hela, pahompu sian anak, pahompu sian boru, 33 halak. Songon i ma raja nami, angka huhasi na boi hupasahat hami sian hami na marhahamaranggi. Botima sian hami, horas ma hita saluhutna. Botima.